Ihsa yola, ihsa langnürü Mister Itiba Sangtam, Associate Secretary, Church and Mission Youth Block Kiphire. Nü bekhyah tsünü nü chehchehcho nengdang khütang künyangre. Nüte lümlong khürü changtacho kunü ihsa Sangtam lithroti amüwanung müla ngunung alongde müla lile. Mister Itiba Sangtam tsü Holongba Baptist lithro lanü lile. Abi tsü Oriental Theological Seminary Dimapur lanü Master of Theology khiko, Theology Department lanü. Abi yo research tsü Analysis of Animal Sacrifices Among Sangtam Churches. Sangtam lithroti la kang mübüchaba ko hütsü khunü dangkhidangnang khyaba hiba nengdang research abi khütang tsünü thümkong abi khunü hiba bekhyah ihsa te lümlong khürü changtanung, Mister Iti, ihsa Sangtamrüti nengdang nü tsü adrong nengdang asi thsanung kohle. Hütsüeko hiba bekhyah nü yo lümlong atsa kunü Sangtam müyurüti amüwanung amüla ngunung longtire. Akhudiba ihnü yukhyah khüdu nüte tsingdhingkehre. Khode ihsanü Hebrew 9:25-27 la Tsingrangba yula khidhingrünang. Jisu Khrista khalacha ihsa cho kunü khüdubinü amünyi apüm hiti jüre. Ako Jisu Khrista shü kunü apüm müsacheh jüre. Ako Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Ta chünyelang ihsa lithroti la lümdhing khangla atsa müko müro shirü khangla hana mahkhang shaka bapsenü akyangnung lang yangchiba. Hitsü tu khunü hita nguchiro nünü alümcho khürü nü yo research kunü hiba nengdang tsü tu khunü hita nguchiro ako ya hiba nengdang müdhenyeba khyanglanü nü yo alümcho changtanung nüte kihchire. Bekhyah tsü nengdang künyangre. Hiba hi nengdang ta tsatsa tsü khüdu lile. Ko hiba animal sacrifice hütsü te ihsa Sangtamrüti lithroti la yudsirüti adrongnü hütsüba tsü minü ade minü kang mübüchonü dangkhidangnangnü thsangnangrü lide kyangnung bichiba. Hiba hi tsü ade minü lile. Ko hütsüba tsü ihsa hiba hi tsü külüpchinung atsalang yudsi khüdula ihsa külüpchi tsinungba adrong alongdi khüdu lile. Hütsüeko ko adrong te sü lile. Ko hütsüla nünü ade chünyelang hiba yo interactions tsü icha lalingtaba khunü ade sü hiba hi khunü yusi atsa ihsa Sangtamrü nengdang anyichehba tungunung hütsüba nohlüm khyücho nengdang künyangre. Ko ihnü sü yada akohcho inyichehcho tsü achanung mükapnung. Hütsüeko khütacho hiba hi ihsa lila ade minü yudsirütinü müpehcheh konü hiba bichi yaro. Bichi yaro. Khürü thsangnangnü likhanglang. Hana thsanung kohle, shaka thsanung kohle, alang baba akang hütsüta müpsehnü. Akhudilang jümürü shangcha khüdu kyonü, khülüm khashinü, hita bako libaba la nguchiba ro müthsangi süla, ihsanü ade nguchiba tsüsü, sü ko ro du nguchirüba. Ihnü hütsüba tsü dhingchire. Ko sünang khüdu thsangnang ka ihnü field research wüko ko hiba hi tsü yuje practice thsanü lile ade minü. Ko hütsüba tsü yochoro sünang khüdu thsangnang khanglang hana la senung, shaka la senung, ko hütsüba tsünü adela athsangnangrü nengdang akyangba chingnü hütsü amünyi khang khülüm khashiba khüdu thsanü, chiye chonü, athsangnangrü khang sü hi kihtinü nguchiba. Hütsüba tsü lichoba ihsa nungre ko, hitsü khütachonü nguchiro yudsirütinü chünye mii. Akonü ihsanü dhingnü baka ihnü dhingchehba, alang asang müya lile. Hütsüba tsü akhudiba tsü animal sacrifice for healing. Akyangba ngunung nengdang, ade yochoro sütu. Hütsüba, kyangnung dunü dhingkeh khüdu thsabanü, nyitsarü khüdu thsangnang liba hi tsü kyangnungba nengdang rünü, hütsüba tsü nguchire. Ko hi tsü füthsanü liba khüdu hi tsü, abi nengdang hütsü khunü mii kümüde yudsila dringdringnungba minü, ihsanü yonung müko. Ta ihsanü hütsüba tsü khüta khüta nyesüla, hiba thsa liba tsü ashirü thsa, azarü thsa, kyangnung thsatale. Khüta le, khüta nye kyangnung thsatale. Hütsü khunü hiba sacrifice nguchirüba. Animal sacrifice for healing. Akyangnung nengdang. Anyüuba la nguba tsü, ade ihsa anürü lile konü yoba. Anürü linü lile ko yoba. Hütsüba anürang liba tsü retrieve thsanung nengdang. Thali, lichi linü, noronung nengdang. Hütsüba khyanglanü nguchichoba ngure. Ko hütsüba yudsi tsü ihsa anü khüdu tsü, amünyinü khüdunü rünü liba la tsü ihsanü yudsiba khunü, hütsüba tsü hiri khülüm khashi nguchiba khunü, norochinyeba tsü nguchichoba ihsanü ngure. Ko hütsüba tsü khürü zimongrünü, hütsü wükonü hütsü nguchikhang thsanung, apa yoba khunü adrong wüko nguchiba süsü lile. Amükhang khürü la müyonye süla, palunü adela ihsa lilila tsü hita nguchiba tsü nguba khunü, kyangba khunü, nguchinung konü, palunü mii adrongchi kyo wüba nguchirüti sü adrong lile. Cho tsü tanye tsü kyoba, münguchirüti sü lile, ta hütsüba practice yachoba, anyüuba tsü tsü ngure. Asangba la hiba tsü khütacho nguchiro akhanglang, ihsanü, alimih la tsü ihsanü yudsiba, ihsa Sangtamrünü ade traditional beliefs and practices la bi ihsa jama yudsi lanü roba. Hütsüba Christian müroh-i te yudsi liba lanü roba tsü. Ihsanü lu Tsingrang sü künyangsohnung tsütale, ku Tsingrang künyangsohnung tsütale, alih Tsingrang, ning Tsingrang, hütsü papa changnü alichoba. Anü adrong lile ko, hütsüri apüm tsü ihsanü phalari künyangsohba dunü, alimih la sü ihsa sü, tsü yingnü tekhin amüwanung tsü lichileba tsü yudsi liba khunü, hütsüba tsü nguchire ko, hütsüba tsü appeasement nü, hütsü satisfy thsasohnü, wükonü, khüdu anü khüdu khang künyangsohnü, longkyangsoh, khülüm khashi nguchiba khunü, müchi mülo, hütsü khunü, ade hiba tsü, akyangba nguba tu tsü mah, ta ihsa tunü khüdu mükha mükila thsale nge süla. Ala tsüta pungro hiro linung nengdang mii nü kukhi la, tsü hi linung nengdang, hiriti nengdang nguchiba tsü asangba la ihnü tingchehba tsü tsü nguko. Ko amüyauba tsü ade ihsanü yudsiba tsü, ihsa yo akang hi tsü under the domain of spirits. Akonü yudsiba. Amünyinü dominate thsaba liba ihsa. Amünyinü ihsa michah, abinü yangthsa thsanü lile ko, abi tase atueba lanü, ihsanü la suro khürü la la mükohre. Hütsünü, arühnü ihsa michah yangthsa thsaba tsüba la tsü kohchehnung nengdang, ihsanü arüh sü künyangsohnung tsütale. Apa la tsünü, hiba animal sacrifice, ade kanglungrü müpüm yang bichiba, müpseh bichiba tsü, hütsü ngure. Amüngau la atongde tsü, ade sü apüm tsü atongde dangi amüngauba la ihnü tingchehba tsü fear of death. Hütsü ihsa asanung traba. Asanung traba tsü khyangla nguchirba. Khütachoba hiba hi tsü ihsanü chünye mii nü hiba hi kanglungrü müpseh dangkhidangnangba tsü bichiro konü thingnü wükhanglang ade yochoro sü tu. Nyitsarü khüdu hi khang tsü hiba hi tsü ya tsingyurü adrongnü sü yore koko. Mahkhang Bible nü sü yore ko ya mübichinungba sü mübichi tingre. Tangi sü la thsanungba tsü hiba hi mübichi khanglang akyangba tsü müngure akonü yore bai. Ko tsü mübichi khang sürü bai adrongba tsü. Hütsü süba tsü müirü tsü müsüsoh nyirü tsü nü nüngu hiba hi tsü bichire akonü yore bai. Ko hi ihsanü Bible lanü analyze thsanü ngunung. Tangi ihsanü atongdeba tsü, ihsanü sücha yudsiba hiba hi tsü nguchiro hütsüba tsü mahba, ihsanü asübaba tsü ihsa yo end goal. Asübaba tsü end goal thsacho konü ihsa yo nü tingki tsü achangka tsü hütsüba tue apalamba next life. Süba khanglang akang thali lileba, hütsüba tsü müyudsibeba. Life beyond death. Life beyond death. Physical healings ihsa, hütsüba shutsa hi kyangnungba, hütsüba la tsü adiu thsasohcho konü, asü hi drobir bai ihsanü, ko hütsüba tsü Bible la, hiroh-i kang müpüchaba, hütsüba tsü ta nguchiba tsü mii nü, hita nguchinung kangre. La yo pehjüko nguchinung. Adrongnü, hütsüba tsü, ya, yore bai khütangi, hi tsü nguchinung kangpire. Akonü, hütsü tsü nguchichoba, amüngauba la nguba tsü tsü lile. Ko atharoba la, tingchehba tsü lack of biblical understanding. Apüm tsü la mah, tangi sü la, ade adrongba nguchinü yaba, ti tsü, ihsa, Bible yo athalaba, hütsüba tsü, aching tsitsanü mütsapcho konü, adrongnü nguchiba sü lile. Ta khürünü la ade sü, ade yochoro sü tu, ta nguchiba tsü Bible nü yoreba müdhele, tangi sü la müdhe mahba sü la, hiba hi tsü ihsa lili yanü pu ta nguchiroba tunü akyangba ngure tsü, nguchinung tu kangre konü, müdhenge nguchiba. Cho tsü ignorance ko yonung mii nü kohle ihsanü, hütsüba tsü, lang atharoba la, nguchinü yaba tsü, hütsü lile, hütsünü, Hiba hi tsü khütachonü nguchiro ko nünü ade tsingdhingba la. Anguchiba tsü hiri lang tharo langnü athingchehba nguba tsü tsüle. Khütang künyang ko nünü ade ya yoba hi tsü atungte ya tsü yanyichehba mülang nguko. Ade iche thapta rode nünü yoba yu khüdu. Ihsa turü jübürü bekhyah traditional practices. Lu Tsingrang, Ku Tsingrang, Yongkhi Tsingrang, tunang tunang amnü khyang müpachaba, hana lasenü müpachaba, tunang nguchiba, hi tsü asanglarüti nengdang nguchi nguchire. Ako kulang roba khanglang la sanyarü tsü yonü dangkhidangnangrü. Rangda apa chümü yo nguchi nguchirü chinung, kulang thali roba khanglang la sanyarü tsü yo akyangnung nengdang. Hütsü dangkhidangnang soroba. Hütsüeko hiba yola tsü anbü adrong khyang künyangsohnung nguchiba. Hiba yola tsü nünü achangla khürü chakhang thsanung, adrong desü syncretism. Hütsü hütsüba yola nünü khikyalanü achangla khürü chanung mütsang. The nearest example, hiba hi khiro nyeba tsü syncretism la abinü thingnü ba khanglang ihsanü. Hiba hi tsünü ade yoba tsü khüna yuje lile. Adrongnü ade yochoro, ashibülung kula ta nguchiba tsingyuba sü khürünü la tsingyurübai. Ko tsü nyichehnü sü lirübai khürünü la. Mahkhanglang khürünü la mütsingyuba sü yole, ta nye münyichehchonü nguchireba sü yole. Ta hiba hi tsü yochoro sü tu wükonü hiba amünyi nü yanglang wüba, hiri tsü wükonü nolong jüre konü yonü nguchiba. Hütsüba tsü yochoro aparü te müdhesohnü mii nü nguchile, to be honest. Hi tsü pathsa rangnü nguchiba. Hütsüba tu tsü mah. Ta amichah chüronü mii nü atsangnangrü nengdang, wükonü longrüba, longchoba ya konü, hütsüba mii ya openly tsü ihsa tu rangnung müli, hütsüba tsü nguchiba tsü lile. Ko atsa khüdu tsü ihsanü rang münguchiba. Hütsüba tsü atsa khüdu hütsü khunü ihsanü adesü amülichi chatanung ya thingchehba nguba tsü tsü lile. Hütsünü adela ade nguchiba tsü hita nguchirüba Bible la ta nguchicho la müdhenge sü la wüko amünyi te nünü hi tsü adela alichiba müdhechangba tsü yonü khüto khüto hita yonü hiri khülüm khashi sacrifice thsaba, hana la se dangkhidangnangba la mizinü. Dangkhidangnang la mizinü hinü akakya tsü. Ihrünü ade tu nguchiro. Longkyang nü hinü longkyang, nü longkyang, ihrü chiye nü longkyang akonü, kanglungrü müpochaba. Hütsüba khangde, dangkhidangnang roba khangde, nearest example ko yoba tsü. Achangka la la, Jisu nenglanü ko amen thsarüba. Ko hütsüba ihnü ade critically ade akya khüdu lümthingba tsü. Ihsanü dangkhidangnangba tsü mii. Hütsüba tsü Tsingrangba te chotarü, amünyi te chotaro. Achangka la roba khanglang la Jisu nenglanü ko yorüba hütsüba tsü. Amünyi te chotanye. Ko Tsingrangba te khanglang, hinü akakya tsü konü ihsanü müyonung. Tunüo Bible la Tsingrangba-nü kang müpachangba müyo. Yonü mühle. Khrista ba tsü tsünü ihsa nengdang sacrifice kang müpacha kocho mah la. Hütsünü hiba hi syncretism la abinü thingnü ba khanglang. Hütsü ihsa ayo nyacho traditional practice khuroba chamülili yangthsa yudsi aichinü nguchila nguchiba kile, Jisu nenglanü nguchirüba hütsüba tsü achangka la la. Hütsünü dangkhidangnang la abi ihsanü hiba hi lümthingba tsü Tsingrangba te ihsanü chotanung tsü tale, amünyi te mah. Ihsanü Jisu nengla khanglang, hütsü Tsingrangba te chotanung, ko Tsingrangba-nü ihsa nengdang khatasohnungba tsü tsü tale. Tunüo ihsa parünü mii hütsüba amünyi te tsü khatanung tase mühle. Ta ihsa la yudsinü Tsingrangba te dangkhidangnangnung tsü tale, ko Tsingrangba-nü ihsa nengdang khatasohnung tsü tale. Ko hütsüta Jisu nenglanü ba tsü ro dangkhidangnang kyonü nguchikhang, hütsüba tsü dangkhidangnang hütsü yuje mah. Ta tsü tsü amünyi te lile hütsüba tsü. Acha, khütang künyang ko, nü yo data collection la, nü yo research la, nü dasi hiba hi tsü ya tsakeba lenung. Tsangnangrü khüdu mükyangba liyade, hana müpsehnü, mükang shaka müpsehnü, ya müchümülong nguchikong shiko, hi kitiko, dangkhidangnang, yujeba kyangre. Theologically nü khüta response thsa. Hiba hi tsü, ihnü yocho kyo field research la nge, hiba hi tsü nguko, ko nyitsarütinü pathsa mürangchikonü, ya yuje chonü, yuje tsü tunü tsüba tsü yorübai. Ko arühnü hiro nguchide tsü akyangba tsü ngure. Hütsüba akyangba nünü yochoro sü tu, akyangba nguba khu tsünü, arühnü hiba hi tsü, ya nguchinung tu kangre konü, nguchirübai. Tangi ihsanü hiba hi tsü khode Bible khunü, ihsanü lümthingnü parünü. Hiba hi tsü Amünyi khüdunü mii nü, amünyinü mii nü, nü khyang tsü temporary healings. Ihsa khyang tsü shutsa hi akyangba jünungba tsüla abi chah mii tase khüdu lirübai. Abinü thsayahiya Jisu kyo nguchinungba mii, ih tsü imitate thsanungba mii nü, abi chah tase khüdu licho. Akhikya chah nengdang, akhikya chah nengdang. Hütsüba tsü lirübai. Ko ihsanü hütsü tingkangla, anyüuba Thessalonicarü anyüh takulanü thüre. Hütsüla hita yonü lile, ihnü ibete Bible yoba de, tsünü hütsüla ta yonung. Ya, ya. Hila yoba tsü, anyüuba Thessalonicarü anyüh taku thüre, hütsüla hita yonü lile. Akhürü apung tsü Satan zila ronung. Ko arahkheh anyemüyang. Ko thsayahiya lüpcho nguchinung. Ko achangnung nyitsarü chah kiyochaba lüpcho bichinung. Cho. Hila thsayahiya lüpcho nguchinung ako yoba tsü athati ko mah tsü. Ata tsü abinü alimih la tsü ihsanü mülungdicho mii nü, hütsü akyangnung mii nü, ihsa shutsa nengdang, temporary healings mii nü, jünung ko rübai thsayahiya, abi chah tsü tase lirübai. Ko hütsü tu nengdang ko ihsa kiyochanungba. Kiyochanung. Kiyochanungba, yuje azengtacho la tanguchi ako yoba tsü, hütsüba lanü, JV ihsa yuje tsü tsisohnungba nengdang, abinü mii nguchinungba tsü alang lichoba ihsanü ngurübai. Hütsünü hila, azengtacho la abinü tingkang tsüba tsü ngure ko, thali anyüuba Korinrü akhi thüre khi. Arüh thüre müyala se hita yonü lile. Hi tu nyemüyangnung mühle. Satan nü mii atsingse ninglang riwürü kyo ngusohnung tsü thri mülare. Akonü yonü lirübai. Münguchi la yoba, müchi müloba la ngusohba. Hütsüba tsü Tsingrangba-nü yore konü, ninglang riwürünü ngusohre konü, nüte ite tsü, hütsü akang, hütsü hana khyachong thsanung, shaka khyachong thsanung ko ihsa yo lili yala mii nü hütsüba tsü yonung mii nü korübai. Cho hütsünü ihsa kiyochanungba yuje langnü abinü nguchinung tase liba tsü ihsanü rangchehba linungba tsü tsüta. Abi yo saying kang li tsü. Cho hütsünü ihsanü asai tsü Tsingrangba-nü la Bible la yonyüba tsü la ihsa asai tsü mütrahnungba tsüta rübai. Tunüo alimih la shutsa khüdu tsü sünung. Tangi sali hi süba kangla akang, müchangkaba akang tsü Khrista chah yudsirüti nengdang la, hütsüba akang lichoba tsü alongdi yuva tsü chonü lirübai. Ko tsü ihsanü hütsüba chah tsü yudsire kangla, asü tsü mütrahnung ko akikya chah akyangba ngunung nengdang. Tadang kidangnang ko yorüba mah, Tsingrangba te tsü ihsanü chingtsap kutsap tsü chingnung. Hütsü tai mühle, ta tsü Tsingrangba rü lümchung lanü ihsanü chingnungba tsü tsütale. Chingre ko khüta khüta nyesüla, ih lümcho du tsü mah konü ihsanü dangkhidangnang tsü mükyanung tsütale. Ko khode ih lümcho du mah khüta nye kyangnungba tsü tsütale. Hütsü mükyang ih müyudsi. Apa kangla ihsanü tsü ihsa lümcho kang. Tsüba tsü ihsa lümcho mah, ihsa yo agenda Tsingrangba yang hiwürüba mah, Tsingrangba yo lümchungba ba tsü, akhu mütsasohba tsü, tsü lile. Hütsünü ihsanü nyü khüdu sakang ihsa dangkhidangnang mülaling cha akonü mii nü yorübai khürünü la. Hütsüde ihsa long mükyang pehba. Tsü hütsü khunü mii nü lirübai. Kingkhang müliko mii nü ihsanü adrongbi yorübai. Yula kümtangnungba khüdu tsü ihsa. Kingkhang müli sako ako yoba. Kümüde abi nengdang akyashangba tsü. Hütsü thsanung kohle Tsingrangba-nü jingte la. Hütsünü ihsanü Khrista chah yudsire kangla. Asai tsü mütrahnung tsütale. Akyangba jingte tsü nyesüla Tsingrangba lümchung la. Ihsanü dangkhidangnang chingnung tsütaba tsü. Hütsüsü ihsanü ngure. Konü desü hila, nünü tsingdhingba la, hila chingkida la tsü. Khüta cho amünyi nü mii nü desü, akyangba jünung ko roko ihnü, hiba hi roro konü. Hütsü asi azengtacho lang du mah, ta ahi azengtacho lang mii ihsanü mila thinü ba kangla. Nü chicho thanye, arüh kih, thüre kih. Hila ihsanü thinü jüro kangla. Tsingrangba-nü Mosa hi tsü azikehrü, abinü adela chiyüchonü, abi yo chanü mii nü wüko Pharaoh bete thsayahiya nguchinungba. Hütsüba tsü müthichoba. Ko abi chanü mürü kangsohnü, hütsü ngusohde. Adesü Pharaoh pohki nguchirütinü mii nü, hütsü azimung, zishi nguchirütinü, hiba tsü Mosa-nü nguchiba kyo kyo mii nü arühnü, chanü mii nü, arühnü mürü kangsohchoba, kang magicians ti. Hütsü zimung zishirütinü, Mosa kyo mii nguchichoba. Cho hütsü kyoba, arahkheh imitate thsaba, akikya chah nengdang, imitate thsaba, ih thsaba, nguchiba tsüla, hütsü amünyi nü mii nü, kohnungba tsü akikya chah la, abi nguchila mii kohnungba tsü lirübai. Tangi Tsingrangba rü yuzi tase la abinü mükohnung. Tunüo, akang hi jünung la amünyinü müjüche. Akang anyüuba jünung la Tsingrangba tenü jüchele. Hütsünü sacrifice tsü tatsü ako yoba tsü ihsanü münguchinungba atungde tsü hütsüba ihsanü tsitsanung re. Acha, khütang künyang kwa tsü ya Tsingrangba yunü tu yoro hütsü tsü atungde lile. Ya, nguchiba tsü ihsa tsü ade ihsanü nguchiyaba tsü ya khüta linge kyangnung nengdang ako nguchiba kyangkhang la ade la hütsüba tsü Tsingrangba chah nü eko lümrüba. Tangi hütsü tsü nünü de yocho kyo akhi kya cha amünyinü ihsa kihchinung Khrista tenü zasohnung. Abinü thingke khüdu thsanü ihsa khyang temporary healing jüchoba ya. Hütsüba tsü Tsingrangba yunü yoba tsü de amünyinü zita se bichinung kohle, amünyinü Abüdongba kyo nguchinung kohle, ta hütsü tsü akhi kya nengdang, ko ade ahi azengtacho nünü ade tu yoko mürü. Arühnü sü nguchinung kochoba, tangi süla Pharaoh yo monotinü nguchiba. Zi mozishinü nguchiba. Hütsü tsü akhi kya nengdang. Ta Mosa-nü nguchiba, mürü kunü, arüh khyang tsü süsohba, münyeba, hiri tsü anyi müyangnung e. Anyichoba mülang ko khütang künyangre. Ade tsü khüdu tsingdhingre. Cheke lang ihsa, kukhiti la asa, mükuro mürü shide, asalang rang lileba. Hana chakhang la, nü khyang, nü ta khyang, nü fa khyang, asarü khyang, hana chakhang la, mahkhang la, shaka chakhang la, mahkhang la, shachapa khang lang, dangkhidangnang rü khyang, dangkhidangnang sonü, wa arüh khyang, atsa asalang rang leba tsü, nü lilongba. Hütsüba tsü ya ihsa lithroti la khütang te nünü thsaba yangthsa lile. Hütsü azengtachonü tu yoro tsü. Hitsü akhudiba ihnü azengtachonü tu yoro tsü müchede ya ihsa liliya la te hiri nguchiro yaba tsü ihnü mülang müchakangre. Tunüo ihsa Christians yo teachings atoba müroyede nguchirochoba sayin tsü müdheba nguchichoba mah ta mümüdhecho khyang la nguchirochoba khüdu lile. Ihsa turüti. Ta chenge müdheba mii nguchiba tsü khütachonü Bible nü adesü hide kih müchangtanü ihsa nengdang mii nü anyichonung tsü Israelrü te toba ichinü ihsa mii nü anyichonung to Bible nü. Hütsüba tsü kih müchangta thingba khang la sa ko ngurübai. Hütsü azikeh 18, azikeh 18 la. Deuteronomy 18:11 la tsitsanü yonü lile, hütsüba tsü hila ita yonü lile. Asürünü te müchinung asalang tabaso. Asürünü te müchinung asalang tabaso akonü yorba. Müchi mülonü yochoro sü to tsüta wükhang la akyangba ngunung ko ade ihsanü nguchinü yaba. Hiba tsü tabaso akonü yonü lirba. Ko hitsü Israelrüti mii nü atüzü arüh bekhyah la tsü mii hiba tsü lichoba. Tabasoba, ta tsü khürü la basochoba lirübai. Ko hütsü kyo kyo tsü ihsa yo lili la mii amünyi tsünü sa ko mii nü nguchinung korübai. Ko hütsüba asalang wüba yo hiba tsü amünyi nguchi mah le hiba tsü Tsingrangba yo atoba nguchi müthsachoba ihsanü azengtacho la nguba tsü hütsü ngure. Hütsünü khübi le ihsanü kih müchangtanü thingkhang la hiba tsü Tsingrang, Israelrü bekhyah mii nü Tsingrang papa adrong liba. Hütsüba te chingkehtanü licho khüdu kyo tsü ihsa mii nü anü adrong liba. Hütsüba chah yutsiba la khüdu kyonü lirübai. Ko hütsü yo context ihsa suro hütsüba te tsü Israelrü mii suro tikehchoba ya tsü ko hütsüla mono God. Tsingrang khüdu du mübünung sütale. Yuje Tsingrang du tsü throching ako Israelrü te yocho khüdu kyo tsü ihsa te süsa ko yutsi khüdu tsü yuje Tsingrang akang liba du tsü throchehnungba tsü atongde tsü lile. Hütsünü hiba tsü ya khürünü de nguchiro ya nyisüla hütsü Bible nü la tsüba tsü tsitsanü tabaso akonü yonü lile asalang. Bible tsitsa tsü. Acha, khütang künyang ko, ade thapta roba la, ih anyichehba mülang ngu ko, hütsü kyonü, sir nü hiba video nguro, anyichehba mülang ngunung yo yutsa longte dangkhidangnang mülang lile. Ade ihsa lithroti la, ade thapta rocho kyo hiri nguchi, nguyang tsü turü jümür bekhyah khüta nguchi rocho ita, nguchinü roko. Ako, ya, ihsa yutsirüti akang la la, hita hütsüba tsü mütozah nguchi kang la Khrista ihsa nengdang khala chah süba. Amii müli kangsohroba. Ko Bible nü yoba, Jisu Khrista shütnü, amünyi apüm khüdubi nü, apüm nengdang müsacheh jükoba tsü, amii müli kangsohba. Kanglungrü shüt du tsü, zize choroh-i. Hütsü Khrista tsü lüchobeba ihsa yutsürü ta thonglile. Hütsüeko hiba hi tsü azengtacho khunü müchongchi jünungba nengdang lithroti la sanyarütinü khütang müküpre. Tangisü müyurüti tsü ade tashila hiba hi tsü anyicheh tsü atsita münguba lirübai. Ade Sangtamrü lila Khrista yusi atsa zarocho chakangda 107 years. Golden Jubilee almost khyakangko, 75th adrongba khyako ade khyanung lithro adrong lirübai, centenary lithro khüdu thamko ko ade lithro adrong khyanungba lirübai. Kanga shingtsinge yutsiba yo tsü, jümürü yutsiba ko ade ihsa Christian yutsi. Khrista shanü roba yutsi tsü, müchangcheh ko phamüling tsü lirübai. Hütsüba khyanglangnü ihsa yutsiba tsü zi mükangba phamüling lirübai. Tsüeko ade nühnü thapta royaba, nü yo field research base thsanü nühnü concluding remark. Hütsü ihsa Sangtamrüti te hiba hi tsü thsasoh nyeleba nü yo alümcho khürü changtanung nü khyang bi khyang. Künyangko. Ai tsü research la bi mükang thapchoba nyümong chang thapnung. Ya, kainü akhiu lanü yonyeba tsü ihsa tsü Tsingrang tsü khüdu throchehbai. Aha, yuje. Choose one God. Yuje, na? Yuje. Hütsü ade azikeh shatila Israelrü te arüh lilila khüdu throching acho khüdu kyo tsü ihsa mii hütsü lili kyo khüdu yorba. Hütsü mah-i de ihnü concluding remarks yang ronyeba khüdu tsü hila chingkidanü yonyeba tsü khütacho ihnü Tsingrang khüdu tu throching akonü yorünü Israelrüti mii nü hiba hila polytheistic beliefs and practices, worldviews hütsü nyitsarü yutsi la arühnü Tsingrang tsü adrong lile akonü yutsiba. Alimih la tsü adrong lile konü. Hütsüri apüm künyangsohnü nguchiba tsü Israelrü chidam la mii lichobai. Ko hütsünü arüh ade Canaan la züdude. Hila scholars khüdu John H. Walton, the Old Testament scholars, abinü yoba tsü Israelrü mii nü Canaan la züdude, arüh nengdang challenge khüdu tsü, akhyangchiba khüdu tsü, hiba yutsi la abinü sü, kha arüh lili ya la abinü mii arüh influence thsanungba khüdu liche ako, arüh nengdang atranung khüdu tsü, amüsa anung khüdu tsü, tsü liche rübai. Ko tsü kyoba khüdu, hiba hi tsü Israelrütinü tu nguchicho, arüh khürü la nguchinü influence thsatsichoba tsü ngurübai, hütsü aichinü. Hütsünü Tsingrangba-nü, adela Tsingrang khüdu tu tsü throchinungba, Yahweh Tsingrang tu tsü mübünungba, arüh te tsü throchinung yochobai. So hütsü kyo kyo ihsa tsü sü chünye. Christian ihsa lila rode, hütsü yusi hütsü ihsa lila soponü züroba la tsü, ihsa mii ihsa lili ya aichila lichoba akangti tsü, hütsüba la linü yange süla, ihsanü hütsü tsü pingko yocho khüdu kyo tsü, ihsanü akhyaba sü lile lili ya la, ihsanü nguchiba tsü, ta apüm pingba tsü mah, ta yutsi la abi hiri amüphutaba khüdu tsü la, ihsanü pinung tsü tale, ko Tsingrang khüdu throchinung tsü tale. Ko tsüba tsü, hütsü ihsanü Bible la misha liba, Tsingrangba. Khai Jisu Khrista liro, ihsa münyi ngang khai khala chasücho, hütsüba Jisu cha tsü yutsinungba tsü khütang adrongde lile. Hütsü khanglang ihsanü Tsingrang anyüti kehba tsü ihsa mütsanung, azengtacho la yochoro. Nünü khüdu throchincho kyo, ihsanü hütsüba tsü khüdu throchinungba tsü adrongde ngure, ko anyüuba la, ihsanü nguchinungba khüdu tsü suffering, hiba tsü it is part and parcel for Christians. Akonü tsü nguchinungba. Ihsa Christian akang khüdu la tsü, akhingchiba, chongchaba, langbaba tsü ronung phamüling. Ta hiri tsü, hütsü ihsa Tsingrangba chah yutsire ko, ihsa akang la lümüronung, taba tsü mülümnung tsü tale. Tsingrangba chah yutsire ko, tsana mülinungba tsü mülümnung tsü tale. Ihsa akang la tsü phamüling ri sü ronung, atsa chongcha sü ronung kole, asü sü linung. Tunüo alimih la amünyi khunü asüba hirochoba lile. Asü tsü sü lile. Arüh tsü ihsanü, hütsü sü mütranung tsü tale. Ko hütsü khyanglangnü ihsanü hiriti nguchi, kanglungrü kang mübü nguchi müpseh nguchiba hütsüba tsü münguchinungba tsü tsü tale. Hütsü khanglang khode ihsanü hiri tsü nguchirünü, nü akang kukhi la, hütsü tsanang tsang shiro nye süle hiba tsünü adesü, nü yutsi la mii nü tring tring soba yo means khüdu kang binung hütsüba tsü. Nü nengdang alang khüdu kang binung hütsüba tsü. Hütsünü tsimi soba tsü mah apa khanglang, hütsünü tring tring shi soba tsü khüdu kangnungba tsü lirübai. Hütsünü akünyang suro la sü, kha ihsa hi kyoba, tsana müku müro mütodesü, Tsingrangba te yudsi la tsü müling khakha yanungba tsü khütang adrong te lile. Hütsü ku ihsa yudsi tsü zisohrüba. Zisohnungba tsü khütang adrong te lile. Ko tsü tunüo adrongnü tsü ying lide la i Khrista chah yudsire ko yonungba tsü la adrongnü yochile. Ta tsünü kha müsi mümüla. Tsünü hiro sü tu serious case khüdu la tsü la adrongnü müsi mümüla shiba tsü lile. Ihnü sü tare, asa tsü ihnü sü tare, adrongbi khübi i jünirü khüdu sünung sü yüpcho khangla, khütabi ihnü mii süsohnyünung rü, müsüsohnyü. Tangi ihsanü, hütsüba nengdang dangkhidangnangba tsü, Tsingrangba rü chahnü, kutsap tsü chingjünung, ta hütsüba tsü mii Tsingrangba rü lümchung lanü, kutsap tsü chingjünung tsü tale. Hütsü khangla, ihsa, asünü traba tsü mahba, akang alongdi laba tsü, Khrista-nü khüicho liro, hütsüba atoba laba tsü, mütsi miiba ihsaba tsü, iibanungba lile. Hebrews 7:27, Ibrirü 7:27 ko akhi 11 lanü 18, hütsüla yocho ro sü tu tsü, Jisu Khrista-nü tsü, lede nengdang ihsa kang müpachobi ko. Chobi ko. Hütsüeko adela kang müpachanung mütsata. Akonü yoba tsü ihsanü münguchinung tsütale. Hütsü khangla nü tsü itsü yujeba Khrista chah yudsirü. Khüdu ekonü yochinungba khüdu tsü, hütsü dunü yochinung. Amüla, hütsü mütsaba khangla ihsanü chünye mii nü nguchi likhangla, ihsanü Tsingrang khüdu tsü müthrochi. Ta Tsingrang anyüh, ihsanü chünye tashi mübünü lile. Hütsü khang ihsa tsü Bible chah yudsirü mah, ta ihsa parü yo agenda, ihsa parü lümchung la yudsiba mülung diye. Hütsünü hütsü changchi likhangla, ihsa müm nengdang müwanung thsane konü ihnü sü. Hiba concluding remarks type lanü, kikyanü tsü tsitsa. Okay. Khütang künyangko, Mister Iti, ya, nü bekhyah atsa chacheba ko, i nengdang tsü müwanung mülang nguko, hi khunü Sangtam lithroti la. Yudsi la mümütsicheh liba tsü amütsicheh. Atsapsi, ngunung eko along te mülang lele, ko ihsa lithroti la. Ihsanü sü chah yudsiro, hütsüba, zi tsü ihsanü ngunung, ko sünye, akhümcho ngunung yudsirüti kangnung nengdang nünü, khüiba lümlong tsü changta ko Tsingrangba-nü müwajüng, ko nü yo dikehba la sü, Tsingrangba-nü müwajüng, ade, nührü ashimükong la si, dikeh, mütrarangnü nguchiyaba hi khunü, Sangtamrüti khyang, yudsi toba nguchiti la, nührü kocho shata, müküp nguchicho ko ihsa lila, amülicha trong hironung along te mülang lele. Bekhyah atsa nengdang khütang künyangre, Tsingrangba-nü, nü kang, bekhu, nü thingke nguchicho apüm la, amüwa thsasang. Maso, künyangko.